tepung gantia hingga batima gandri hingga yang tong muitu hingga moga mulai kufur belai kolok naitok jesa tong fantok hung fantok ফুলকপি মোকে tongo tha tongo moso chesna kolok chesna sucha keji khokleng mumasing no phanto phanai thablong sapok tongo kosoi tongo ro tomato doina ayang tomato tongo yang tongo gandri bothwa dalok usundui ke thaling bikum lami ro anai phanto khukni phanto mo meram butei nai ke thakung ke phantok chapok tongo khamka tongo ke yang thabursu thaling bikum te tongo ro makanya to batima sanam jak mo ta ching batima ketungle mo batima sanam jak busu jak busu 20 টাকা ro samsota kosok kantok hai thaling kumu sapok tak ru gorok khuk pothok oi thaplong tau to boroi season na boroi ngale category jat mui fry pore tong yang mami mairum ke thaling tang mu phantok hai boroi rok tong ro kosoi sapok buthai khamka buthai ke thaplong thakung yang thaplong uai takaru tong thaplong log tong nang tai thalik mikhumu tong ke bunpat tong yang nok pharjang nai nok ship ke okjakran ke 50 টাকা kisi ke 40-45 motha bujiwi ke phaljago ke yang tip tongo moke go sini tepung gantia khukjak yang tongo tepo haching muto phantok ba tonai ke mikhumu sok kabin abai kasing masla rok muitu opitoro nuin tongo khokleng ke samsota busu kosoi thentrui jarai kothok tak thentrui jara thentrui mukhi rok sana jara borok sangon jara da mukhi rok sang sana nango ke thentrui pore chinyang tep tong khona ni jajang nai phunga kitab janai tamo wakre belai busli khajak phunga chiri mojeng deng jake belai bohrok poriskar thango